Loke ta importante ora di traha un afspraak ta pa tin tur e komprobantenan di pago i tambe di seguro na man. Bo por saka un portrèt ku bo telefòn, pero bo por tene digital. Nos a komprondé di kompania di seguro ku nan ta otorgando e pólisanan aki tambe den un forma digital. Tene esakinan na man, pasobra momento ku traha un afspraak, lo mester pone pa kada number di outo su komprobante di pago, sea el a wòrdu pagá online òf e komprobante di pago ku a risibí di Departamento di Impuesto, ta ponele den e sistema di afspraak komo attachment. E seguro mester tei, komprobante di seguro, komprobante di pago mester tei i nos lo bai kontrolá. Si bo no a haña e komprobante di pago di Departamento di Impuesto i bo a paga online kaba, no ta problema. Nos ta mira e pago den sistema, anto momento ku nos ta otorgá e plachi number, bo ta haña bo komprobante di pago uitgeprint di Departamento di Impuesto. Ta hopi importante tambe na momento di traha un afspraak pa yena un e-mail válido, pasobra e afspraak ta wòrdu konfirmá despues via bo e-mail. Loke nos ta wak tin biaha ku sistemanan digital, nos ta hasi un typfout òf nos ta pone Croes òf en bes di Cruz nos ta pone, nos a lubida e R, anto e ora ei e e-mail adres no ta klòp, e ora ei naturalmente e bevestiging di e afspraak no ta drenta. Dus please kontrolá e e-mail adresnan hopi bon. Ta haña un un ban bisa un bevestiging di e afspraak via e-mail. Den e mesun rosea e kontribuyente lo mira ku e lo por reschedule su afspraak, e por traha un un appointment nobo òf e por kanselá e afspraak. Stel je voor ku mi a bira malo, mi mes lo no por bin buska e plachi numbernan, lo mi kier reschedule, esei tambe ta posibel ku e sistema ku nos ta bai lansa pa fin di siman. Ta importante pa menshoná ku e persona ku traha e afspraak ta e persona ku ta outorisá pa bin buska e plachi numbernan. I men si ami ta buska mi plachi number di mi kasá, di mi mama, di mi tata, di mi ruman muhé, ya mi a yega sinku plachi, nos no ta bai pidi e kontribuyente pa bin ku un karta di apoderashon, di machtiging ku mi por buska e plachi numbernan. Pero si loke nos ta bai kontrolá ku ta señora Pieters a traha e afspraak, señora Pieters a haña e bevestiging di e appointment i ta señora Pieters ta presentá e dia di e sita pa buska e plachi numbernan. Dus nos ta pidi nos kontribuyentenan pa bin ku un ID válido, sea un pasport, un ID òf un rijbewijs kaminda ku nos por kontrolá ku ta señora Pieters a traha e afspraak i ta señora Pieters ta bin buska e plachi numbernan.